Allar nobi formadde, "Alhamu al-maut." Buhári Córifor hádisor modde formadde, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir sahábaye keram ókkole sual goijjé, sualor juab dedde, hamu mani dhiyor, morotfuar egana gucthí ól. E dhiyor mani bóle maiyafua íbar hótornak. Dhiyor mani bóle maiyafua íbar mout. Maiyafua íbar moronnan, mori zonnan bicí bála lagibo. Duniyait tákiyóre zodi dhiyoror sáñte zibon háçadde óile, cómoi háçadde óile, dhiyorore cómoi dedde óile, cúzuk dedde óile, dhiyoror sámne zodi maiyafua íba azi maziyóre solafira goredde óile, dhiyorore bát bari dedde óile, salon bari dedde óile, dhiyorore gusól goríbolla hoót lizai dedde óile, dhiyoror hoót dúi dedde óile, endilla dhiyoror hédmot gora, zamair ezazot tákileyó no tákileyó, ze somosto jismani hédmot asé, e hédmot zodi bouwe zodi dhiyoror sámne goredde óile, dhiyorore zodi dehá dedde óile, maiyafua íba duniyar mazé ziyata tákonottún aró maiyafua íba dui sókku bondo gorí duniyaittú mori zonnan bicí afzol. Ó fordanocin maa boináin ól, añí edde onor acefacor góror mazé endilla honó nekkar maiyafua asé né? Ze nekkar maiyafua dhiyorottún forda goredde endilla honó maiyafuain onorar sógot bacán né? Onottíyo dhiyor, onor boro báiyottún zodi bou tákedde óile, oneyó boro báiyor bouwor sámne one zai no faribá. Boro báiyor bouwe onore dehá di no faribó. Boro báiyor bou zodi onor loi kúlamela tákedde óile, kitab misá óibo, noóile kitab sótto óibo. Kitab honódin misá ói no fare. Kitab ora formadde endilla, ze góror mazé dhiyoror loi dehá sakkí tákibo, ze góror mazé bou ar dhiyoror sáñte kúlamela tákibo, kosom gorí hoór, e maiyafua de dhiyoror mazkáne hámaha zenar rasta tákibo. Ó fordanocin maa boináin ól, zodi onottún onore fóiror dhíka lagileyó, onottún nize nize onore zodi, onottún zodi endilla nekkari maiyafuar dhíka lagileyó, Allar nobir hádis honódin misá ói no fare, "Alhamu al-maut." One maiyafua duniyar mazé ziyata tákonottún aró tui maiyafua duniyaittú mori zonnan bicí behétor. Ó fordanocin maa boináin ól, aziyar wazor cúru óite loiyóre céc foijjonto e hotágan bicí monot rakíba. Onor góror mazé dhiyor tákedde óile maiyafuaindottún dhiyorottún forda gora foribó. Dhiyorottún bouwor fisóne fisóne no gúra foribó. Cúddor báiyor bouwore zodi fic loito no dedde óile, maiyafuain hodin komzur, maiyafuain hodin nazuk. Maiyafua íba ekdin na ekdin dhiyoror fáñdot foriyóre zenar mazé camil óibo. Ó morotfua, tui to 100 bet háile tor cásti céc ói zargói. Ar tui ze biyata maiyafua, tor báiyor loi gúm zadde maiyafua, tor báiyor nekar tole asé de maiyafua íbare tui zenar mazé camil goráire, maiyafua durbol diri, komzur diri, tor fáñdottún, tor sailottún lori no fare diri, toré Allah taala zalem ólor hátar mazé tíya goráibo ki Allah hoit faro né? Maiyafua loi tui zena goríyore tui dura háile tor cásti céc ói zargói. Kintu córiyot onuzai maiyafua zibá biyata tor loiyóre zenar mazé camil óiye, íbar dura mara no, íbare gañraiyóre fattór maitte maitte mari felaito hoiyé, nauzubillah. Tóile maiyafua íbar cásti zodi fattór maitte maitte mari felaito hoódde óile, maiyafua endilla honó maiyafua zenar mazé camil ónor foriyó kemfor mazé honódin fattór mari maijjé de fúinno no de onora? Tóile íbar cásti kamel no óiyo. Tóile íbar cásti kamel no ódde óile, tóile uggúa maiyafua de ocáhai íbare bola zuri zenar mazé camil goráiyore, añí íbare zulum goijjí fán no ónne. Añár yián to añí honó moloi sábor hañsé zai, "Huzur, añí zena goijjí," hoilé tuáñre 80 bet, 100 bet mariyóre tuáñre ki gorí der? Tuáñr cásti yián hái di, tuáñre ki gorí der? Azur gorí der. Ar maiyafua zibá biyata maiyafua, ocáhai maiyafua, tui zenar mazé camil goráiyos, e maiyafua íba de íbar moronnan baki, cúdu mattor íba jahannamor rasta bade ar honó rasta no dekíbo. E maiyafua íbare tor haroné tui ki goráiyos?